Hello everybody, jotono no haino hai lamsogo ani YouTube ni bisingtwi, norokno ang tini ani vlog ni bisingtwi kaisa kwtal nok mosonani pandano phunuknai. Tribal Welfare Department ni tei kaisa ba Tribal Research and Culture Institute hinwi kaisa tongo hasteo. O Tribal Research and Culture Institute o no kwrwngjak music college tei kwbangma tribal museum rok. A nokno ayang Lembusora phasingo kaisa kwtal nok mosonai rwnani bagwi tini pathor kaimani o pandano phunuknai. Aro pathor kaithani manjakha chini hasteni borom gwnang montri bolong tei chini luku hamkrai ni montri, chini borok dopha luku hamkrai ni montri borom gwnang Mebar Kumar Jamatia bobo thangwi manjakjak, bono o holongno mosonai. Phaidi o video no nainai, a video ni bisingtwi chini borom gwnang soni khuktwi tamo tamo kok kwchar langkha hasteni borokno, amo haino chwng jotono khlai manai. Songduk hamkrai montri tabuk pandani narwai okra tei panda chwngsai rwnai narwai. Chini hasteni Tiprasa hamkrai tei bolong bedekni montri borom gwnang Mebar Kumar Jamatia sir chini thani phai sokphaikha. Borom gwnangno dadak sidak dangsao phai sokphainani bagwi khabai kobogo. Tei logio tinini pandao haino hai narwaini phatijak achukthaio manjak phaikha. Tiprasa hamkrai tei Tribal Research and Cultural Institute ni daktang bagra borom gwnang bwchang LT Darlong sir no haino hai. Rini Debbarmano. Norok Building, Tribal Research and Cultural Institute, hachwksong, borom gwnang, borom gwnang chwksong. Pandani tebasa bechibo tabuk chengsamung rwchapmung naibainai tei oboni sasong wnglaio. Tribal welfare ডিপার্টমেন্টের তার আরেকটা সেল, তার একটা wing, tribal research institute, এই শম্ভুরাম পাড়া বা শম্ভুরাম ভিসিতে সেটা কনস্ট্রাকশন হতে চলেছে। আপনারা হয়তো অনেকে জানেন না, তার Chini Tribal Research and Cultural Institute kaisa kotorma oro kaisa complex wngnai, campus wngnai. Tini oro chwng chini central government hoite chwng rang mankha. Chini already boundary wall pai thangkha. Oro prai chini 10 hectares, 10 acres chini jaga tongo. Oro chwng bibhinno chini oro ta samung tangjaknai. Obo chini chwng khulogwi rikha. Oro chwng nugo chini kwbangma oro construction chini khaijaknai, library khaijaknai, tei museum khaijaknai, tei chini oro 200 ta seated auditorium bo khaijaknai, hingke chini oro hostel bo khaijaknai, tei chini visual ni building rok khaijaknai, haikhe kwbangma oro food court, tribal food court omo rok khaijaknai, oro kaisa chwng tabok complex swnamjaknai, obo kaisa chini bagwi ekta laibumani itihas. Chwng tabok oro Tribal Research and Cultural Institute oro khlaijaknai. Omo chwng saimano chini laibumani no, chini hukumu mukumu no teibo develop khe tongna bagwi, teibo preserve khaina bagwi omo kaisa chini lama. Chwng nugo chini phatarogo omo hai kwbangma institute tongo, chini Tripura o kwrwi. Chwng tini oro tabok at present no chini oro Dosra Bhavan lecture ni tongo, abo chikon sasa, aro jaga chaklaiya, abo bagwi chwng oro kaisa complex kotorma jaga mankha, prai 25 kani hai jaga tongo jaga. Aboni bagwi chwng obo saimano chini tribal ni bagwi, Tiprasa ni bagwi obo kaisa lama wngkha. Ang kha kogo kwbangma oro chini borok sujug mannai, oro kwbangma chini engage wngthanai, chini oro elakani borok rok samung rok mannai. Abo bagwi ang kha kogo tini obo kaisa chini itihas, chwng gorbo khaimani bobishoto chwng teibo obono chwng develop khainani chesta khlainai, teibo chwng phan nahornai. Ang nukha tini Madhya Pradesh o chini omo hai kaisa tribal university omo hai tongo, chini Shillong rok bo tongo, chini Mizoram bo tongo, kintu Tripura o omo hai kwrwi. Oboni puila tabuk chwng omo hai kaisa sujuk mankha. Ang khakao tini obo chwng o complex no manwi ang khakao chini kwbangma sikla rok, especially research khainai rok, aborok sujuk mannai. Hwnkhe tei chini swrwngmani, mwsamani, musuimani, rwchapmung, obo kaisa chini cultural center wngnai. Obo bagwi ang jotono koinai, specially chini Tiprasa rokno, oro nini gana gini chini neighbors rokno sanai, jate joto cooperate khlaiwi obono tei unnoti khaina bagwi chwng oro target rwkha, chwng 8 mas, 8 month ni bisingo borok ma pairwnai, within 1 year obo pai ang, pairwba ang chesta khlainai. Tangkhe chwng saimano oro PWD borok obo kam nakha, PWD hoite omo khlaijaknai, tei contractor borokno ang sanai jate samung teha dona bagwi, tei oro joto elakani borok rok ang koinai jate borok bai cooperate khlaiwi jekono subida osubida wngkhe chwngno sadi, chwng abo manage khlainai, chwng salainai, jate chini o samungno speed khe cholona bagwi ang koinai. Boni ang belai khe tini tongthogo, tei joto Tiprasani bagwi obo chini kaisa sujuk wngkha, chini lama wngkha, chini talent no chwng show khaina bagwi, chini hukmu mukmu no research khaina bagwi omo kaisa chini bagwi belai kheno kaham, belai kheno chwng khatungkha. Boni ang haino hai jotono no ani paiphlai hambai maro. Tinini ani special vlog norok bahai ma tongjakha, comment, like, subscribe tai share khainani bagwi norokno paithago kisa kobok nango. Jotono no tai pokla.